Piękna sprawa, ja jestem po raz pierwszy w Sulejówku, przyznam. Przyjechałem chyba w apogeum imprezy, aut jest bardzo duża i akurat trafiłem na polonezy. Dosłownie wyjechałem tędy. Tutaj koledzy dali mi biało-czerwoną flagę, bo moja się niestety urwała, więc trzymam ją w bagażniku. Bardzo ważne, żeby też i motoryzacyjnie się łączyć w takie piękne święta narodowe. My to robimy święto Konstytucji. Dzisiaj wracam w ogóle spod pomnika biało-czerwonej iskry. To też jest pomnik niepodległości lotniczy, którego jestem zresztą autorem. 15 minut temu, cześć, właśnie tam byłem, przyjechałem tutaj. Na pewno porozmawiam z niesamowitymi ludźmi o nowoczesnym patriotyzmie. Żelazny deszcz, rajd Konstytucji, tutaj święto narodowe. Piękna sprawa.